Ekpọnmwẹ kevbe urhọvwẹ hia, ọ ghi Jesu, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Ekpọnmwẹ kevbe urhuvwẹ hia o, ọ ghi Jesu, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Ekpọnmwẹ kevbe urhuvwẹ hia, ọ ghi Jesu, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Hallelujah. Ekpọnmwẹ kevbe urhọvwẹ hia, ọ ghi Jesu, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Ọmwa ẹse, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Hallelujah. Ekpọnmwẹ kevbe urhọvwẹ hia o, ọ ghi Jesu, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Ekpọnmwẹ kevbe urhọvwẹ hia, ọ ghi Jesu, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Hallelujah. Ekpọnmwẹ kevbe urhuvwẹ hia, ọ ghi Jesu, Ọba ne ọ ru ọmwa ẹse. Wa rhie urhomwẹ ne Osa. Ẹdẹ hia lare o, ẹghẹ erhunmwu, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ẹ a ye na o. Ẹdẹ hia lare, wa hia lare, wa do tota o, ne a do na erhunmwu. Ẹdẹ hia lare o, wa do tota ne a do na erhunmwu. Ẹghẹ erhunmwu a ye na o. Wa hia bẹdẹ nẹ, Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ne ọ rre uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ, wa do lẹ ọgua na lare ne a do ga, wa do lẹ ọgua na lare ne a do na erhunmwu. Ẹhẹn. Avbe baba kevbe avbe iye, kevbe etẹn ni ikpia, kevbe etẹn ni ikhuo, wa hia lare o, wa hia lare ghe Osagie o, wa hia lare, wa hia lare, wa hia lare ghe Osagie o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo ẹre na khin o, wa bo khian, wa bo khian, wa hia tota o. Ẹdo hia fẹ, eke ne uwa rhia ye, ẹvbo ebo ke ẹvbo ebo eba rhirhi gha ye, wa hia si koko o. Ẹhẹn. Wa gia na erhunmwu ne a ya suẹn. Wa gia mu hia na erhunmwu ne a ya suẹn. Nọyaẹnmwa, Osanobua ne Erha, Osanobua ne Ọmọ, Osanobua ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Uwẹ sẹ ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima, ikpẹdẹ ne ogie eha vbe ukpo ọgbọn na. Uwẹ sẹ wẹ ọ rhie ima ne ukpo ne ọ gberra do sẹ ukpo na. Ma rre ne ima do kpọnmwẹ uẹn, ma rre ne ima do ga. Rhie ẹwaẹn ne ima, rhie ẹmwẹ ne ima, rhie Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ne ima, ne ima ga vbe orhiọn kevbe ẹmwata. Iyobọ ne ima ro mudia ke emwa, u ga mwẹ emwa ghe ẹdẹ nẹ ne ọ gha do dabọ miẹn, Osanobua mwa. Ekpọnmwẹ ma ye, urhomwẹ ma ye, ọghe eni ruẹn, ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, ẹhẹn, ẹhẹn. Ne ọ i sẹ egbe gie otuẹ. Ẹdo, wa be emwi ukpo ọgbọn o, Ẹdo hia fẹfẹfẹ wa be ukpo ọgbọn. Ẹdo, wa be emwi ukpo. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa isẹ la ogbe, ogbe isẹ na. Ẹhẹn, ogbe ma vbe dia ru o. Ogbe ma vbe gbarọ o, isẹ. Ẹhẹn, wa be ukpo ọgbọn, wa be emwi ukpo, ogbe isẹ na, ogbe ma vbe dia ru, ogbe ma vbe gbarọ, wa hia bo khian o, isẹ. Ẹhẹn. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọghe o, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Lamentations, ebe ọghe ne ọ rre ebe ne ọ huanrẹn ọ gha khiẹ, vbe ebe ne ọ huanrẹn, uhunmwu 3, uviẹn 9 yan ọgie ya sẹ uviẹn 10 yan ọgie. Ebe na tie Lamentations, ebe akhiẹ, ne ọ rre ebe ne ọ wan uwu Bible, uhunmwu eha, uvie eva yan ghe ya sẹ uvie enẹ yan gie, ya tie ẹre nian o, emwi ne ebe ne ọ wan kha re, wa ghi da ehọ o, wa ghi da ehọ o, emwi ne ebe ne ọ wan kha re. Ebe ni na kha re na, emwi ne a gbẹn ye evba kha re wẹẹ, itohan ọghe Osanobua, ọ si ẹe ne ima na ye rrọọ. Rhunmwuda, a wẹ ẹmwẹ ọghẹe kevbe itohan rẹn, ẹ i fo ẹdẹdẹmwẹdẹ. Owiẹ owiẹ, a ya dọlegbe rhie nọ rẹn. Rhunmwuda vbo, amusẹ ọghe Osanobua ọ rrọọ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua, rẹn ọre oghae ọghe mwẹ. Orhiọn mwẹ na kha vberriọ, orhiọn mwẹ muẹn vberriọ. Rhunmwuda ọnii, mẹ gha mudia khẹ Osa, ẹmwẹ ọghe Osanobua na khin o. Nọyaẹnmwa ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na ye ima hia fẹ orhiọn. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹhẹn. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ẹre ọnii khin. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ẹre ọna khin. O, ukaẹmwẹ, ukaẹmwẹ ne ima guan yan, ma ya wa esu ẹre na. Ọre, wẹ mudia khẹ Osa ne ọre ọghae ruẹ. Eo, wẹ mudia khẹ Osa ne ọre ọghae ruẹ. Ẹi, emwi vbe ma sẹ ọna. Ọ rhie ma ghe Osa ọre ọghae ọ wẹ. Wẹ mudia khẹ Osa ne ọre ọghae ruẹ. He! Osanobua ne ọ rhie ẹmwẹ na ye ima rhiọn o, isẹ. Ẹdo ya fẹfẹfẹ, Ẹdo gbegbegbe. Wa do rhie afiangbe ọghe iyẹn ọghe Osanobua na. Ma hia fẹfẹfẹ ne ima mudia khẹ Osa. Rhunmwuda, Osanobua ọre ọghae ọghe ima. He! Wa hia wẹ isẹ, isẹ. Ẹdẹ wo ukpo rhie ne ukpo vbe rre, gelegele. Ukpo vbe gba, ukpo ne ọ gberra vbe gberra, ukpo ọghe ọgbọn ra ghi vbe ye na. Wa hia fẹ sẹ logbe, wa bo khian. Ukpo ne ọ gberra ọ wegbe o. Emwi ne a miẹn vbọ, emwi ne a ru vbọ, ere ne a la vbọ, isi ne a yo vbọ, iwinna ne a winna vbọ, ẹki ne a do vbọ. Ẹre na sẹtin ta. Ukpo ọkpa agbọn ne emwa ni bun miẹn, ọlọghọmwa ne emwa ni bun miẹn. Ho! Emianmwẹ ne emwa ni bun khuọnmwi. Emwi ne ọ fe emwa ni bun obọ dee. A i sẹtin ke hia. Ukpo ni wegbe mu emwa ne ọ bun. Ukpo ni wegbe mu arriọba. Ukpo ni wegbe ma avbe baba ke avbe iyeye. Ukpo ni wegbe ma ibiẹleka. Ukpo ni wegbe ma emwa ne ọ yo khian. Ukpo ni wegbe ma emwa ne ka mwẹ, ne ọ ma i do amwẹ. Ho! Ukpo ni ne ọ gberra na, emwa ni bun khuọnmwi. Ukpo ne ọ gberra na, emwa ni bun wulo. Ho! Erriọ emwa ni bun vbe gha rre odaro okuo, emwi ne iran ma ro, emwi ne iran ma khọ, ehia sunu. Ukpo ni na vbe do fo, a miẹn emwi ne ọ rre nẹ fo. Ẹdo, ukpo ni ne ọ wegbe ne ọ gberra, ọ na vbe do fo. Emwikemwi ne ọ mwẹ mu hẹn, ọ vbe mwẹ fo mwẹ. Ẹmwata. Ukpo ni do gberra nian, ọ gberra ne ima, uwu ima na vbe do sẹ ukpo ọgbọn, ima na vbe kpọnmwẹ Osanobua. Osanobua ne udazi ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Ukpo ya sẹ ukpo, yọ rẹn vbene ọ ya rhie ẹre ladian hẹ. Ifuanro ya sẹ ifuanro, yọ rẹn vbene ọ ya rhie ẹre ladian hẹ. Uzọla ya sẹ uzọla, ukiuki ya sẹ uki, ukpukpo ya sẹ ukpo. Ukpo ne ọ gberra ya fẹfẹfẹ, eya ra khare Osanobua, ẹmwata. Ẹghẹ ne ọ gberra ya fẹfẹfẹ, eya ra khare Osanobua, ẹmwata. Ukpo ne ọ ye vbe dee, ukpo ọgbọn na la na, ukpo ne ọ dee, ikpia ne ọ dee, ikpẹnẹ ne ọ dee, ikpisẹn ne ọ dee, ukpo ne ọ ye dee, ne ọ ye dee, ne ọ ye dee, ne ọ ye dee, obọ Osanobua ya kere. Uyọghe Osanobua, Osa ne ọ yẹn ẹdẹ, Osa ne ọ yẹ ẹdẹ, Osa ne ọ yẹ ẹdẹ ne ọ khian eva. Ọ na tie ọkpa avan, ọ vbe mwẹ oghagha. Ọ na tie nọkpa ẹre asọn ne ọ mwẹ ọrivbi. Ọ na ye ovẹn dọlọ avan, ọ na ye uki dọlọ asọn, Osanobua rhunmwuda zẹ Osa na kpama. Uyọghẹ, ekpọnmwẹ ọghẹ, urhomwẹ ọghẹ, ẹdẹdẹmwẹ ẹdẹ, ẹga ọghẹ, akhuẹmwẹ ọghẹ, ẹdẹdẹmwẹ ẹdẹ, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹ ẹdẹ, isẹ. Eo! A miẹn emwi ne ẹmwẹ okpo. Vbene ima ne emwa na gbọn mwẹ okpo, ma vbe la okpo gbọn. Erriọ erhan vbe rri vbe la okpo ughughan. Ma miẹn, erhan ne ọ vọzọ rhukpo rhukpo, kevbe ebe ne khuẹrhẹ ne iran ya re, ne iran ya da, ebe ne khuẹrhẹ, ọ vbe zẹ kpẹkpẹkpẹkpẹkpẹ, ebe ne iran na do vbo, erhan iran na do ku ebe. Wa sẹ ẹvbo ebo ne ima ye vbe dian nian, ebe dẹdẹ ne uhunmwu erhan hiehie, ehia na do ku ebe, ukpo ghi iran wa vbe gba vbe ẹghẹ nii. He! Ẹdo ya si uhunmwu wẹ, ẹbọ ne ọ gho mẹ gho mẹ, ẹbọ ne ọ gho mẹ gho mẹ, ọ mẹ ne ukpo i gie ẹrinmwi ya gbe. Ma miẹn, ukpo ọgbọn na wa vbe rre, uhunmwu eva ne ọ i dee na nian, erhan ya kevbe irri ya fẹ ne ọ ghi rre ẹvbo ebo na, iran i do suẹn gha iyọ ebe ọghọgbọn. Iran i do gha yọ ebe ọghọgbọn, ọ ye sọguọ sọguọ. Erha ima nẹ do ye, erha ima rẹn. Ukpo ọgbọn, ukpo ọgbọn emwi ya ye, vbene ukpo gba na, ẹre egbe nian, a mu ukpo rrọọ, a mu ukpo ghẹ rrọọ, avbe iye emwa hia fẹ ya kọ kogo. Avbe iye emwa hia fẹ ya kọ gogo. Emwa ni rre Ẹdo iran ya kẹ ikhiavbọ, ne ima te ikhiavbọ wu selu. Ẹre esu kie eha ne ọ de nian, ikhiavbọ ni hia do ladian, ọ ye sọguọ sọguọ, ọ ye miẹnmiẹnmiẹnmiẹn, a ma he ya lu uwọnmwẹ, ọ gha rhiẹnrhiẹn vbe unu. Ukpo iran ni wa vbe khin ghi ikhiavbọ ni. Ọ gha vbe la gberra, ọ vbe khin ukpo ne ọ dee, ne ikhiavbọ wu selu ne iran vbe do ladian. Ọkogo ghẹ i mọ, ọ ghẹ i rriọ na, ọ vbe khin ukpo ne ọ dee, ne ọkogo ni iran da egbe vbe do ya ladian. Emwi ya mwẹ ọkpukpo ọghọe obọ ẹre. Emọ ni rre owa ebe, iran vbe mwẹ ọkpo ne a ya suẹn owa ebe, ne a ya suẹn sukuu. Iran vbe mwẹ ọkpo ne a ya mu ebe ne a tie ni ye otọ, a wẹ ọ vbe fo, irhiẹ ẹdẹ a ghi vbe ye na. Ẹhẹn. Ọ wẹ ni gbugbo, iran mwẹ ẹghẹ ne a ya fie, ẹghẹ na nian na wa ya fie, a ya ye obọ gbe otọ, a ghi fie, a ghi gbọ, a ghi khuẹn. Ukpo ọgbọn ni vbe khin, ẹtin ọgbọn ni vbe khin, ilẹkẹ ẹtin ọgbọn ni vbe khin. Ẹghẹ ne a ya rrọọ, ọre dee, ẹghẹ ne a ya kọ emegua ikọka. Ọ vbe dee na, ukpo ọgbọn ọghe ne a ya kọ ikọka, ẹ i vbe nọ, ọ gha sẹ ẹghẹ ni ghẹ vbiẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ ni ghẹ gbe ọgọdọ obọ, ọ gha sẹ ẹghẹ ni ghẹ gie obọ gbe obọ, u vbe ya kọ, agbọn hia vbe kọ, wẹ i vbe ya kọ, rhunmwuda vbo? Ukpo ne a ya rrọọ ọre vbe dee. Ukpo ne a ya rrọọ, ẹghẹ rrọọ ne a ya vbe dee ne a ya rrọọ. Ẹdo, ke okpia kevbe okhuo rhan uwa. Ukpo ọgbọn a mu hẹn na. Gie gha re ukpo ọgbọn ne uwẹ vbe emwi hia. Oko. Gie gha re ọgbọn ne uwẹ vbe emwi hia. Ukpo ne ukpo, ọghe ne ukpo ọ la gberra o, ọ la gberra. Ọlọghọmwa ọghe ne ukpo ọ la gberra. Emianmwẹ ọghe ne ukpo ọ la gberra. Aẹmwẹ ọghe ne ukpo ọ la gberra. Azẹmwẹ ọghe ne ukpo ọ la gberra. Ọ ma gba re, ọ ma gia ya ru ọghe ne ukpo ọ la gberra o, ukpo ọgbọn ghi la na, wa i sẹ lugbe. A gha ghi la ukpo ọgbọn, a ghi viọ obọ ye uta Osanobua ọghe ukpo ọgbọn. A ghi viọ obọ ye ẹmwẹ ọghe Osa ọghe ukpo ọgbọn. Ne a gha khẹ emwi ne ọ gha re vbe sunu ukpo ọgbọn. Iyẹn ne ọ ma na do na ọkpọgbọn. Iruẹmwi ne ọ ma na do ru ọkpọgbọn. Ẹki ne ọ ma na do do ukpọgbọn. Ẹga na do do vbe ukpọgbọn. Isi na gha yo vbe ukpọgbọn. Akọ na gha kọ vbe ukpọgbọn. Arhọ na gha rhọ vbe ukpọgbọn. Evbare na gha le, na gha khiẹn vbe ukpọgbọn. Ẹki na gha do vbe ukpọgbọn. Owa na gha bọ vbe ukpọgbọn. Emọ na gha biẹlẹ vbe ukpọgbọn. Orọnmwẹ na gha ye vbe ukpọgbọn. Ne ọ gberra hia fẹfẹfẹ, ọ gberra nẹ o. Wa gha ghe ọ ma gba ẹre ne uwẹ vbe ukpo. Wa gha ghe obọ wẹ ma gba ẹre vbe ne ukpo. Ukpọgbọn ghi vbe rre na nian. Osanobua vbe wu ebe, ọ vbe wu ebe, ọ vbe wu ebe o. Osanobua vbe wu ebe, ọ vbe wu ebe. Ukpọgbọn ọ ghi vbe wu na nian. Ebe ukpọgbọn Osanobua ghi wu na nian. Omẹ, kevbe oya, kevbe esọnọ, kevbe usẹ, kevbe ẹsọn, kevbe osa, ne ọ gberra, ọ lele ukpo ne ọ gberra, gberra. Ukpọgbọn ghi vbe la na nian, te a ghi vbe gberra, a ghi vbe fian gberra, te a ghi vbe ya gualọ ọghe ọgbọn, ẹfe ọgbọn, emwi ọgbọn, uyi ọgbọn, oghọghọ ọgbọn, ọmọ ọgbọn, egberranmwẹ ọghe ọgbọn. Wa hia wẹ isẹ, isẹ. Osanobua wu ebe ọ ghi gbinna, ọ wu egberra, ọ wu ebe ni, ọ wu egberra. Osanobua wu ebe ọ ghi ihẹn, ọ wu egberra. Ekomẹ. Osanobua wu ebe ọ ghi emianmwẹ, ọ wu egberra. Osanobua wu ebe ọ ghi ade udemwẹ, ọ wu egberra. Osanobua wu ebe ọ ghi usẹ, ọ wu egberra. Osanobua wu ebe ọ ghi eghian, ọ wu egberra. Osanobua wu ebe ọ ghi ọfọmwande, ọ wu egberra. Osanobua wu ebe ọ ghi ẹmwẹ ẹtin, ẹmwẹ iyobọ, ọ wu egberra. Eke ne Osanobua ye wu ebe ruẹ sẹ, ọre iyẹn ne ọ ma, imiẹnfan, oghọghọ, afiangbe, atọnmu, ẹhẹn, atọnmu, ẹfe, igho, egberranmwẹ, utanmwẹ, iyobọ. Osanobua wu ebe ruẹ sẹ. Wa hia wẹ isẹ, isẹ. Ẹdo, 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 Ẹdo. Ehe. Ukpọgbọn ghi la na. Ukpo ọlọghọmwa ọ gberra o. Ukpo ghi gbinna ọ gberra o. Ukpo ghe ẹzọ ọ gberra o. Ukpo ghe ojanghan ọ gberra o. Ukpo ghe emiẹkhue ọ gberra o. Ukpo ghe eghian ọ gberra o. Ukpo ghe ẹbo ọ gberra o. Ukpo ghe uwu ọ gberra o. Ukpo ghi gbinna ọ gberra o. Ehe, ukpo nọ ghi rre. Ukpọgbọn, ukpọgbọn na ọre zẹvbe uwẹ. Ukpọgbọn na ọre ukpo ruẹ. Ukpọgbọn na ọre ukpo ghe uwẹ. Wẹ wẹ isẹ, isẹ. Ye obọ rhan mwẹ wẹ ne uwẹ isẹ, isẹ. Ukpo na ọre ukpo uwẹ. Ukpo ne ọ gberra ọghe eghian, ukpo ne a ye na ọ sẹ uwẹ obọ, okọmwẹ, okọmwẹ, okọmwẹ Ẹdo. Ẹhẹn. Ukpo ne ọ gberra ọghe eghian, ọghe ọlọghọmwa, ukpo ne a ye na nian, ọre ọghe uwẹ. Hẹ! Orhunmwu ọkpa ma yan ẹmwata. Ẹdẹ vbe ta wẹ ne ọ yan rria ne a ma yan rria vbe, ne ọ yan rria vbe ehe, ọ gberra ni. Ukpo ghe uwẹ, ọ gha rria na, ọ rre ukpo ruẹ. Owiẹ ruẹ rre, owiẹ wu ghe uwẹ, ẹ gha ghi ye na. Ne u kpaegbe, ne u mu ilẹkẹtin, heo, ne u ni obọ, ne u gbalagbalọ, okọmwẹ, Ẹdo, ukpo ruẹ, owiẹ ruẹ, a ye na. Eka na la ukpo la owiẹ, a na do miẹn ẹghẹ ruẹ, ẹghẹ ruẹ, a ye na. He! Ukpo ruẹ ọghe ẹghẹ ruẹ a ye na. Ọghe ne ọ gberra gha yi ta na o. Ọghe ọgbọn na ghi ta na. Ẹghẹ ruẹ a ye na. Ẹghẹ ruẹ rre. Okpia, Ẹghẹ wẹ rre okhuo, ẹghẹ wẹ rre ọgbugbo, ẹghẹ wẹ rre ọduẹki, ẹghẹ wẹ rre ne ọ rre arriọba, ẹghẹ wẹ rre enigie, ẹghẹ wẹ rre emọ, ẹghẹ wẹ rre okhuo na rhie ye owa, ẹghẹ wẹ rre ọdafẹn ne ọ yan owa, ẹghẹ wẹ rre oko mwẹ. Emwi ne ọ khian viọ ẹre, emwi ne oyi viọ ẹre, emwi ne esu viọ ẹre, iran viẹ hia rre. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Iyobọ ruẹ rre, ukpo na ọ ghi iyobọ ruẹ. Ne u ke ni obọ, ni obọ, ni obọ, ni obọ, obọ ruẹ ma sẹ. Ne u ke nọ, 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 u ma miẹn. Ukpo na nia, u gha miẹn. Ukpo na nia, iyobọ ruẹ rre. Ukpo na nia, obọ ruẹ a sẹ. Wa wẹ isẹ, isẹ. Ma miẹn. Ukpo na imiẹnfan ruẹ, oko mwẹ, imiẹnfan ruẹ, imu ne agbọn mu emwa ne agbọn yi, ọ la gberra, ọ lele ukpo ne ukpo ọ gberra. Imu ne iran wẹ iran muẹn yi, ọ gberra, wẹwẹ ọ gberra, ọ gberra o, ọ lele ukpo gberra. Eya lisan ra hiọrrie vbe eni Jesu, isẹ. Ẹfe ruẹ rre ukpo na, ọre ẹfe ruẹ. Ẹfe ruẹ. Ẹfe ruẹ. U ghi re ne ọ ma sẹ obọ. U ghi re ne ọ ma miẹn. U ghi re ne ọ gualọ ne ọ ma miẹn. Ẹfe ruẹ rre ukpo na, ukpo ẹfe ruẹ. Ẹhẹn. Isẹ, afiangbe ruẹ rre. Emwi ya fẹ Osanobua viọ agbọn na, ọ rhie afiangbe lele ya. Ya ghi gie ebi yu, ya ghi emwi na kọ ye ugbo, ọ do rhie amẹ yọ, ọ do rhie ovẹn yọ, afiangbe ọghe agbọn na. U gha khiẹn, u gha rhie mwẹ, isẹ, u gha biẹ, u gha rhie mwẹ, isẹ. U gha bọ, u gha gbọlọ yọ, isẹ, afiangbe ruẹ rre, ma miẹn. Ukpo na ọre amusẹ ruẹ, amusẹ ruẹ, eyẹn ne Osanobua yan mwẹ hia fẹ, ukpo na ọ do mu ẹsẹ nuẹn. Okpia khin o, okhuo khin o, u winna na rrie ọba o, u duẹ khian obọ ruẹ o, ọ ghẹ gbe ruẹ o, ọ ghi wuẹ o, erhunmwu na hia fẹ, ke asọn ke evba avan, amusẹ ruẹ. Ukpo na ọre amusẹ ruẹ. Wa wẹ isẹ, isẹ. Otiti ruẹ rre, oko mwẹ. Otiti ruẹ ọre ukpo na, ọre otiti ruẹ. Otiti ruẹ, a gha hun si ruẹ rre. Ọkpẹ ne u ke khian vbe iyeke ọmwa vbe, ọkpẹ ne u ke ru ọghe iyeke ẹkhu, ọkpẹ ne u ke la iyeke owa la, wa la iyeke owa ladian, banbanna nian, u ladian ne agbọn dẹghe ruẹ, ukpo na a dẹghe ruẹ, ukpo na ta yan rẹn ruẹ, ukpo na ta yan da nuẹn, ukpo na ta yan ihun si ruẹ rre, ukpo na ta yan sa yan ruẹn kua. Otiti ruẹ ọre, ukpo ọ wẹ ọghe otiti ruẹ ọre, oko mwẹ. Ukpo ne uki ruẹ khian suẹn gha ba. Heo! Heo! Vbene ebe ne ọ wan khare ban wẹ, Nọyaẹnmwa Osanobua ọre ogha ruẹ. Rhunmwuda ọnii, ukpo na uki ruẹ khian suẹn gha ba. Isẹ! U ghi khian vbe ebiebi. Isẹ! Emwi ne u ho ya fẹ do gha miẹn ọẹn. Isẹ! Emwi ne ọ ma ne u gualọ ne ọmwa vbe ya gha vbe sẹ uwẹ obọ. Isẹ! Erhunmwu na te a gha wanniẹn ọẹn. Isẹ! Evbare ruẹ gha kpọ, igho ruẹ gha kpọ, iwẹ gha kpọ, owa ruẹ gha kpọlọ yọ, egbe na ruẹn te ọ gha kpọ, oghọghọ ruẹ te ọ gha kpọ, afiangbe ruẹ te ọ gha kpọ, amusẹ ruẹ te ọ gha kpọ, atanmu ruẹ te ọ gha kpọ. Ukpo na uki ruẹ khian suẹn gha ba. Ọmwa na gbẹn sẹtin dọ yọ, oko mwẹ. Uki ruẹ gha ba ukpo na, e khian sẹtin dọ yọ. Uki ruẹ gha ba ukpo na, arriọba sẹtin dọ yọ. Uki ruẹ gha ba ukpo na, eniwanrẹn sẹtin dọ yọ, ibiẹka sẹtin dọ yọ. Uki ruẹ gha ba ukpo na, e khian sẹtin mu fua, iran sẹtin guọghọ ẹwa. Eke ne u la ya fẹ, odẹ wẹ Osa la, odẹ wẹ ọ gha la, ẹwẹ hia fẹ wẹ nọ o, isẹ. Uki ruẹ ọ khian suẹn gha ba ukpo na. Uki ruẹ ọ khian suẹn gha ba ukpo na. Osanobua ọ khian fiangbe vbe owa, ọ khian fiangbe vbe odẹ, ọ khian fiangbe vbe ore, ọ khian fiangbe vbe iyeke owa. Osanobua khian gha ogha ruẹ. Osanobua ẹ i mu emianmwẹ rre, Osanobua ẹ i mu ogue rre, Osanobua ẹ i mu okuo oyanghan rre, Osanobua ẹ i mu ukpokpo ne ọmwa, Osanobua ẹ i mu ebiebi ne ọmwa, Osanobua ẹ i mu adeghẹ odieke ne ọmwa, Osanobua ẹ i miẹn ọgbẹe. Osanobua do ẹki zagha zagha. Osanobua yọn ọre afiangbe wẹ, yọn ọre ogha wẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. U yọ ọghe Osanobua, ikpọnmwẹ ọghe Osanobua. Ne ọ rhie ima do sẹ ukpo na, emwi ne ọ gu rhie ima sẹ ukpo na, te ọ gha ruẹ ne ima, isẹ. Emwi ne ọ ho ne ima ru ukpo na, te ọ gha mu uhunmwu, isẹ. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa. He, Osanobua ne wu, Osanobua ne khuọnmwi. Osanobua na kpa ma. Osanobua ne ọ ye Ẹdo. Osanobua ne ọ ye ẹvbo emwa na tie Nigeria. Osanobua ne ọ ye emwa ne khui. Osanobua ne ọ ye emwa ne ọ fua. Eke ne u ye ehia na gba, Osaguo na gbe. Osaguo na gbe. Uyọ wẹ o, ekpọnmwẹ wẹ o, ẹga wẹ o, urhomwẹ wẹ o, he, ọghọ wẹ o. Wẹ ma rẹn, u na rhie ima ukpo ne ọ gberra, ne ọ rhie ima sẹ ukpo na, emwi ne u gu rhie ima sẹ ukpo na, Osanobua, u mu ẹsẹ ne ima o. Isẹ, I khama Ẹdo mwẹ hia ẹre na, I khama emwa ruẹn hia ẹre na wẹ, wẹ ọre ogha ọghe iran, wẹ ọre ogha ọghe ima. Gelegele, Osanobua mwa, gele a ogha ọghe ima mwa o. Isẹ, vbe egbe emwi ne a gha re, egbe emwi ne a gha da, egbe okhian ne a gha khian, egbe iwinna ne a gha winna, egbe ugbo ne a gha gbe, egbe ẹki ne a gha do, egbe emọ, egbe ẹgbẹ, egbe idunmwu, egbe ẹvbo, wẹ ọre ogha ọghe ima, Osanobua, ẹ gi ima kpe fuẹn, ẹ gi ima gbe kua, gbe kua vbe eni, ẹ gi ima khian ogie iyeke. Osanobua rhie Ẹdo ke odaro, Osanobua rhie ọvuegbe ne Ẹdo, Osanobua rhie afiangbe ne Ẹdo, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ukpo na ghẹ gba, ma ghi ghe odieke wẹ gelegele, Osanobua ọ gha re imiẹnfan mwa, Osanobua ọ gha re ọkpọghọ ozọ mwa, Osanobua ọ gha re ogha mwa. Ogha mwa ne u khin ne ima, Osanobua, ẹmwẹ ọrriaha, ẹmwẹ okiekie, ẹmwẹ sakpẹn sakpẹn, ẹmwẹ ọmagba, ẹmwẹ ehiyo, oghodua ne ogie, vbene u ta ya ye vberriọ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ma mwẹ ọba, ma mwẹ ẹguae, ma mwẹ enigie, ma mwẹ ediọnwere, ma mwẹ baba nọkhua, ma mwẹ yeye nọkhua. Eni wan ya fẹ ne u ya wa fiangbe ne ima, Osanobua, ukpo na na la na, gie iran gele gha fiangbe ọghe ẹmwata ne ima hia o. Isẹ. Iran gha guan ne ima gha họn, iran gha bude ne ima gha rhie. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba wan gie ẹtọ vbe ẹkete, ne ọ kpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma nẹ, ugha gha ma nẹ, ne ọ ye ẹkpẹ ẹmwẹ udugie, ne ọ ba ẹre obọ ẹre fo, isẹ. Oyanghan hia fẹ ne ọ yanghan Ẹdo, ukpokpo hia fẹ ne ukpokpo Ẹdo, ọ la ukpo ne ọ gberra gberra, ọ fo. Ukpọgbọn ma ye na, ọyẹnmwẹ ma gha miẹn o, isọkẹn ma gha miẹn o, afiangbe ma gha miẹn o, ma nẹ Ẹdo, vbe eni Jesu Kristi, isẹ, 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 ọba tọkpẹ, isẹ. Wa ghẹ o. Emwamwa ọghe ukpo na ẹre na khin. Vbene ima ya winna ne ukpo, a gha vbe ru afi werriẹ yọ. Emwamwa ọghe ukpo na ẹre na khin o. U ghẹ o, ne okaro, ẹdẹ Monday. Ẹdẹ Monday ọnii, ẹdẹ okaro vbe uzọla, a ghẹ i du ẹdẹ ekẹn ne ọ khua nẹ, ẹdẹ ne ọ lele ẹre ọghe ebo na tie ẹdẹ Monday. Ẹhẹn. Vbe ọgua na, ma ho na do gha nọ ọta. Ivbi Ẹdo wa bo, wa da ehọ o, wa hia do gha nọ ọta. I nọ ọta, ẹ gha ye ẹdẹ Monday irhan tọ ẹre. Emwikemwi ne u nọ ọta, ma ghi rhan tọ ẹre ma ruẹn. Ma ghi ru ibude ọghe ohẹn nuẹn. Ma ghi rhie ibude nuẹn, ibude ni gha ọghe ohẹn ọghe Osanobua. Rhunmwuda ọnii, wa mwẹ emwikemwi nọ ne u ho ne u rẹn ne u ma rẹn, u ghi gbẹn ladian, gbẹn ladian vbe emwa ne imẹ ke na dẹghẹ ẹre. Deghẹ ọ ma sẹ obọ mwa, u vbe gbẹn ladian vbe okun ne ima ya guan. U vbe gbẹn ladian vbe okun ne ima ya guan, 773 587 9339, ya gbẹn ladian ne u dẹghẹ ẹre. U ya nọ ọta kọta ne u ho ne u nọ. Ọnii owo. Emwikemwi ne ọ sukun yua ro, ọ ghi ọlọghọmwa nọ, ọ ghi ukpokpo nọ, ọ ghi emwi ne a ma rẹn otọ ẹre nọ, I ho, Ne u nọ ne a mieke na ru ibude nuẹn. U nọ ne a mieke na ru ibude nuẹn. Ọ ghi si iwinna ruẹn nọ o, ọ ghe ẹgbẹ ruẹ nọ o, ọ ghe ọdafẹn ruẹn nọ o, ọ ghe ọvbokhan nọ o, ọ ghe emọ ne u biẹ nọ o, ọ ghe avbe ọse ruẹ nọ o, ọ ghe eghian nọ o, ọ ghe ẹvbo nọ o. Ne ọ ta ne a mieke na ru ibude ọghe ohẹn nuẹn. Ibude ọghe ohẹn ni, ibude ọghe ẹkuata. Ibude ọghe ẹkuata, ẹ na na zẹ oghe ye ba ẹdẹ ima. Hẹn, ẹdẹ Wednesday, wa wa uzọla ye eva. Ẹdẹrriọ ma do gha na erhunmwu vbene a na na. Ẹdẹrriọ ma do wa esu vbene a wa ẹre na. Ke ban kpa, ẹdẹ Wednesday ma ya na erhunmwu. Ẹdẹ Wednesday ma ya wa esu vbene ima ka vbe ru ẹdẹdẹ. U ye ẹre o. Ẹhẹn. Ẹdẹ Friday ne ivbi esuku ye esuku sẹ. Ẹdẹrriọ ma vbe do ru ibo ota, ma vbe do ru ọghe okpọta, ma vbe do ru ọghe ekhara, ma vbe do ru ọghe Ẹdo na zẹ, vbene ima ka wa ru ẹdẹ yi. Ibo ota, okpọta, ekhara, Ẹdo na zẹ, ọnii ẹdẹ Friday. Ẹhẹn, odẹghe vbene a ya mwamwa, ẹdẹ Monday, inọta, u ghi nọta ne a mieke na rhan te emwi ima ruẹn. Ọ ghi okhẹ Ẹdo nọ o, ọ ghi emwi ne ọ khian uwu agbọn nọ o, nọta kan rẹn. Deghẹ emwi kemwi rrọọ ne ọ sukun yua o, u ghi vbe tae, u gbọn rhie ladian na, u gu mwẹ miẹn ọẹn. Ne ima mieke na ru ibude yọ, ibude ọghe ohẹn. Ẹdẹ Wednesday, ma ya na erhunmwu vbene a ka na dẹdẹdẹ, ma vbe a wa esu vbene a ka wa ẹre dẹdẹ. Ẹdẹ Friday, ma do ya ru ibo ota, kevbe okpọta, kevbe ekhara, kevbe Ẹdo na zẹ. Ọghe ukpo na, emwamwa ukpo na, ẹ ọnii khin o. Ne iran Osanobua ne ọ gie ẹma ne ima. Isẹ. Ne iran Osanobua ne ọ gie ẹdẹ fiọ ne ima. Isẹ. Wa hia bo khian o. Wa hia bo khian o. Wa bi o. E bishop rre evba, hẹn, idẹghe wẹ o. Evbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, a i sẹtin sue ne ima, avbe osunde, hii, wa hia ko yọ o. Avbe osagha, ehia avbe gie avbe igbinna ọvia, wa bo khian o, a biẹ ye uwa, wa bo khian o, Oliver, iye, wa hia rre evba sin. Eo, eo, ẹwẹ o, ẹwẹ Osanobua gu uwa rrọọ o, John Obaseki. Eo, ima gba ye esọsi. Ko yọ o, Christabel. Ko yọ o, Osa Ade Osa, Osa wa o, ko yọ o. Ehe, Sami Osamudia mẹ, Osamudia, ko yọ, e bishop. Ko yọ, wa bo khian, wa hia bo khian, wa hia bo khian, wa hia bo khian. Ehe, e Prince, ọ bo khian. Obiyan, ọ bo khian. Smart, ọ bo khian. Lizzy Osayuki, he, ke Ẹdo wa de odọ, ọmọ agbọn, ambassador tobọ ẹre, ko yọ o, Destiny, ọ bo khian, ọ bo khian, a i tin ke iran hia. Wa hia fẹ kpọnmwẹ uwa orhunmwu na rre. Vbene ima ka ruẹ, ya vbe ruẹ, u ya piọn ọnrẹn na tie share, u piọn ọnrẹn. Ne ivbi Ẹdo ne ọ rre atuahan, ne ivbi Ẹdo ne ọ rre ẹvbo ebo, ke ne ọ rre otọ South Africa, ne iran mieke na miẹn ẹmwẹ na. Wẹ ghẹ gbe ẹrhu o, ghẹ gbe ẹrhu ẹmwẹ na ta na, u piọn ọnrẹn ne ọ khian, u vbe gha rrie uwu okpọta na tie YouTube, u vbe ya piọn ọnrẹn ghe subscribe. Ukpo na ne ima nẹ do, ọ khẹke ne ima sẹ 1000. E 1000, arriasẹn, ebo gualọ vbọ. Ọ ghi ma ma he su khian ọnrẹn, a gia ye vberriọ o. Wa ya piọn ọnrẹn ghe subscribe, a yi igho ruẹ, a ya sa yọ. Wa ya piọn ọnrẹn na mieke na rẹn ghẹ do bun uhunmwu otagbọn. Ẹhẹn, ne ima ru na hia fẹ, ne agbọn ya mieke na dẹghe ẹre, ebo vbe dẹghe ẹre, ebo yan rhie ogbẹ na na ya guan na. Ẹhẹn, iran kha vbe sẹ vbọ. Ẹhẹn, wa la, wa ya piọn ọnrẹn ghe subscribe, ne iran dẹghe ẹre ghẹ do bun ne ọ ghẹ ẹre, ne iran ghẹ gbe fua o, ne iran ghẹ khuiẹ ẹre o. Osanobua ne ọ gie ima mu sẹ ukpo na o, isẹ, ne ọ rhiẹnrhiẹn hia dẹ ọ dee o. Ẹmwẹ ne u ma rẹn ototọ ẹre, gbọn ladian, ne I mieke na rhan ototọ ẹre ma ruẹn. Emwi ne ọ sukun yua o, gbọn ladian, ne a mieke na rhie ibude nuẹn. Osanobua gu ima hia rrọọ o, isẹ, wa sẹ logbe, wa bu ukpọ gbọn, ọ wẹ iran hia do o. Ọ wẹ iran hia do o. Ẹ na, ẹdẹ ne ivbi school ye school sẹ, ọ vbe khian ẹdẹ Monday. Ẹdẹ Monday ni, ọ te sẹ ẹdẹrriọ wa gbọn ọta gu mwẹ, ne I mieke na rhan otọ ẹre, emwi kemwi ne u ma rẹn, gbọn na mieke na rhan otọ ẹre ma ruẹn. Le emwa gbọn, le messenger gbọn rre, ẹhẹn, le okun gbọn rre, vberriọ, vberriọ, vberriọ. Osa gu uwa hia rrọọ o. Ẹhẹn, ekpokpo ne uwa filo ni, wa be evba ru o. Wa ne ọ filo ekpokpo yọ, Osanobua fiangbe uwa kpo na. Igho wa gha sa kua kpo na. Oko mwẹ, erriọ nọ. Eo, ọna, ẹmwẹ uwa hia ye mwẹ o. Eo, Bishop, wẹ iran hia do o. Satuan mwẹ, wẹ iran hia do. Izẹkọ, Wẹ iran hia do, a i tin tae fo. A i tin tae fo. Oko, ẹmwẹ uwa hia ye mwẹ, ẹmwẹ uwa hia vbe da mwẹ. Eo, uwan wo, erriọ iran bun ne ọ rre na, iye ha ye nẹ. He, oko mwẹ, oko mwẹ, he, erriọ ima ya mu sẹ ọkpo na o, ma hia fẹfẹfẹ, ọkpọ ọghe zọghọ gha sẹ ima obọ o. Isẹ, wa khian de hia, wa khian de kpẹ o, wa khian de Monday o, Osaguwa rrọọ o. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹmwata, ẹmwata.